diz perguntei que baixadas e o jarrão da gragachema que baixadas o ouça um chino alfaresta. Алы адамы хатма дарудиш, яхифандыр сахтма качета ама таурахта чикотта ахам адаймакта. Грекак адамы хатма, ахам ладжахоттой аэт канарапсот, кельтак адамы хатты там барт, шомихак там гусан, сасанма иланч, ама авта дарттар. Урышак поэт Лермонтов мин ашада артындыккага мажыфышта поэма Исмаил Бей я сюжетын райшта сасайнак иланчы репертуарой. Я уасмыши жаронтла джитахай фышта авто. Вокруг огня певцу внимая, столпилась юность удалая, и старики седые в ряд с немым вниманием стоят. Вот начинает, 3 струны уж забринчали под рукою, и живо с дикой простотой запел он песни старины. Дагестаны жынткон тудышты дашныкадак канчыта. Альгаджи, Эльдарейлав, Чанка, удон жардышты магурадамы шари барзинадыл. Каждгутанта адам раш ша айыпыта аргом коттой. Умагашкаша каждгута шаутхаша гуттой. Юдагистайнак легенда магашка ахам жарак канак шылгоймак анхил маринан жағынс язых бахут той каждык ханта. Фалаваттар ежаржы табажадышты абононг адам ахшан. Киргизак эпас манастар архатса абононг кадак канчы руаджы. Абон уй хашт арсадиш гинес чиныгма. Куд аппадыштырдар кадак фышту милуаны ардак шыфыл. Дашны кадак канчыта найрыштонадар бирауди. Шанаты уари, жығытаты көрм бибо, таутяты дриш, шланты гаха, қалыгаты иналдыко, томайты мышырби, ама бира андарта. Баркачынышты шеш фалдышта домбынта, нарты качыта, фыдалты кон таурахта, амбишанта, ама жаржыта. Осы адамон шфалдышта дон хажнатан, абонша историон, ама эстетикон нышаниуак, ахам ақажагу, ама инжағандарнай. Kada kanjita kurajsham na od katariter сажара джимида в дештой Адама сард, Адама фар. Коду диш, код сардаште сагдав туфтаду деште. Магой катаритер само диш, мог фалтаран ерс, арагон фашива данга. Маса агурус, маса жарджета. Я би дуне хой равдиша. ولاشخ ما فرفاردك بني قدوار يكونوا واش وايشادك تنزم فراج غور كرباك شيف شمر شرط كاباجي صخ بقلاو قدي أربال غور مزكون كوم زاكراش دخ أفتدو قد في شفتا يما ماختر في شفتا يجلقاش أفتدو قد يشغز كون كوم زاكراش Кадак канак томайты мышырбик удиш ног дуджит чисардиш усы кадак канчитай фалашкомыл жарон сарт мачи авдышта усы кадак канчиты традицитыл. Артыка гамажи презентации araştırıcı науком библиотекой. Ама ясы чинник штей адаймаджи фаджага уй маразрд магашкай авдыштун. Дува чини джарасы дуди тынкауга юма. Махисаш тылуай автомана дува шуадону фейнердага исмарсы дыштыма байвышты. Уманыма асы чини джидар мафыд бира разырды. Хорш презентации шараштой тынгашыш гону диадаман. Чеджемтых шар бира факаштас чинигма. Феттая балвырдыштай
منافته جامی شرخان أجينا جون صابر سرشبرتات وفدنوي فلين أسكسرت من يرشبرتا يجاga Arvania yukarvanay duahur kushkashtishaga hi narth batraji. Sonma babaragai kanon hi sabar dishagujaga. Abd bon sawiyin jaga yu bon kuntashtish abd bon sawiyin. Кадак канак томайты мышырби качута амасахтыта абонуанг архатсашты жынтконт фольклор ирташак профессор Алборты Бари Шируаджи. دوخات ياخم فنفيتون سما أمردي أما أمردي المشتغل نكتم فلا ين فش كاينيرسدش يا سخته هو أما نسوي أخي سنرازرتون شكاي با يتكوتا أما شكاي در أفتر واد منر دقي فلا كايجاني قبو خورزينات ويراوادي ماخ نجتامي بالفردود Алборты Бариш профессор Сакайн Ферста Эштер Хурзина Дракута Юмей Зашохте юнаград цлай кубаком лбайе Зашохте юнаг Вода хазар кунайшга хазар кан кукол кужга Амажага яртаяжи лашкзараны кубаса зашохте юнаг Зашохте Яртаяжи фаштерга яртишес пужи турайшин огон Вадажагач ярдам фишкарон хазар барадмон турайш кужага Райгурт мышырби мин фараша да сыппарамажы куртаты комы корая. Хахбашты баржон шойджан хижанты фошдарны хуждарсы қама куштайкой, ама мышырби фет женарды кодар дарта фош. Яфырты таса шафадыл сыдышты хыштойса. Женарды қойну ди сыппар фырт ма арта джи тайдар юа марди эштейла путайдар. فلا بجادش ارتايا شقيشتر غازبي ويفشت مشربي اشتاي عقبي اما دو خوي فيرا اما فيرچكا Арыго мышырби тынк фанды тахор канын, ама ншколама баса он барга бантышт, фалазы бира на фасахор котта, фошма чика шауи нежарга, ама яхиштаров шимар ахорай бауратта. Ахорын сашт на бантышт, уйбарс тыңдаш на башкохт кухай куштма. Авжон клапуэю, ямадан алхуйкана уадартко асарашта, мадил кубасин котта, подивай бафандыт ночь дармаишты та асаражын мады жарда балханын. Автага цылгай райдыт тақат, фарата мазабука ярхайын. Уажбын, ыштыр тараштлык, сыкуштмай юбавнылта уй котта жарда бынай. Ижарагатты тамышырби қишвандырай котта алығы жан сақтыта. Admar zakujahda war tasaret bedare Eyama yaşar cefadal Oy wangak toh kunik wata mayram qate zabo قيشن فندر شكولو لاو دي ودي اما يوي كتر ما يفدف شمرتي يبرايشتا كيجاني قبو ساردشت اشتر بينونتي يفدف شمرتا در يول در يفران ساردشت رايشتا يوي اما يو افتا يو غنزون دام يو ساودنگش كوتا افتا يوي جالتا ودي وخات افتا جاغشتا ماجدر كبافل بارين جاغا ميرايشتا
شتيتا فتزن در خاطر أما ينساعدن قشراواتي أما ينفدفش مربع قرنتا أما يوي فراجن قرد كوتا يافتا ما يوغدنالش وقتا قيشن فندر أما يافتا ما يباش تاسادن ياخدك شاخوري ما ماد فيتا ششخكتم چنزاخشا بودي ما يوسران يجردم فاسدي أما نخاش كوتا ودا يرسخوش بامبرشتا كايمية زورن قوي دوبادا شاش زي باجا دي شي زري أما زابطة تقنودي يخيش طرف شمر بيمبولات وجاقات بيمبولات كدام الشارون فنداق جاقا أما وچي دراوچا فلو يوش دام تو ما يتخرافرتو دي عفتو دامو دي ودا دامو تخور جاقا يمين باش دي أما عم بيمبولات انقلدم مشاخش كدام مشاخش جاقا وجاقا تاباخو دي وطر بيمبولات أما ويدر داردل نخشتنا فلي نفسجا ودا دامش تادا شيخش كباوينوت كدوايت يفتين باوندي أما دام سكنشا تافتا ميما كدوفن تافتا قطاك شراشتي يافتا مي تنقوارشتا يا بينونتي ماختر شتي نماديما ويبرس كراجيم بچتوي ويبرس أما ما يماخ نخوي ما بتجاختم يا خم سردم بالدوكشم بلي كام سرد جاگا ويبرسم برشتا من فراشة دا أرتن فنزماش مشربي أما يفش مرتن شانلك شامان دور خزار شود فالدوية باقارم فلوالم ما سمجيل قدم قششتات عفتا تومايتا جينار دقوي فرتا يجيل دوخنا باخاو دشتا وياو ودون بار أنا بار باقو ديش سسرم بنات نوازن كولاك تشتوت جاغا أخاشتويسا يرشتوني أشتو كاك آزي أما أندرتم ارتفش مريوم ساردشته شماد دونم بينونتا خيشترن ارتاش بالون كشترتن ما فدمية كشتر بشمرن تايو غايش بالتا إيرونا دمي وردم كيا خاشتوي وس خاشتا دمنا أفتا جغاني ممنا أفجار قادم دشت جغافتا جام تو مايتاق مرجيتا خاشتوي قوان كروي شارشتا يخي كوختي تنكوختنو دي أما دام ير كدم در سملاشم نخور اشتما مخيبون نباواي جاگا أما كروي كشاراجيد يما ويتا كولا كويت خيش كوتوي ير ياخم بيرا اشترف شانتسن ودي ياخم فلا أفجار قادم كوختن آدم شاخدك شاي كوخي شارشتا خزرتا أما ساردشت سبر زرداي تنك خوري رابدشتوي شخيرون آدم يوسران رايدتوي خاربش تشازن يشي تشازن بوني شوزغا خور فلايو كم ما يروخش رفت كم سبر زرداي واجال درش تكتيو كودي ودي هفت ما يعمل كوتوي وسرشتاقيو أرمبردشت مخرج فشيفتر يريوكر كدبي منقبت در كدبي فندر ساعد ما كتسون سافته يما يفته ما يساخته قرنتويو قلزا قدشته بديلات قالت كن فند خود دوي سوم دام كرخ دوي كرتات كم فوشكن ما كرغ ورتتيكا تيرغ يجرند مولوهي يفتشم كزور كرتاتكم ما فصوت كجغوه
Армаштар дуада шажа фашта. Мин фараша да сыппорах шажа мажа. Бафтыт як уха мышербиен арбажда хым фаштама. Ярайгуран хазарма. Райтон ахоркан колледж культуры. Адун бажон гаданжага. Мана на радио комитета. Ажайта Зоя. Ой фарсаж. Мана на фонд кайхонас. Шгарин фонд. Дамош фалдыштада фонд. Ом маом дуне фаштерсадыштына. Жингонд. Хиш фандерзаджита када канжита. Машаю дишто майтам шарби. Бира сахтем, диш бира жарджита, ама самагда гашка юсад мажардам хафта фаздиш бадилат балс. Фацаjdar ya sağdra şu sağdu, işte nahşte yodraşta jandarudışta. Badalata qaltadam kun fand kotoy, ey somdam fasavam kortata komma, foşkanım kojahan zoy. Самотеката южарон моло. Авто самгзура, авто кожага, кортат мама фасодо. Юфадишет хайдам хор бахдаранс. Шафадишо жагадам бнат тамшура, кортат мама фасодо. Харда кома жагадам шакух кодаранс. Топазах мадам шарив кухашаз, кортат мама фасодой. Ма автодартер. Качы тасауынс фалтарай фалтарма, фалайу алы кадак канактар айфта, кам нахашта, кам мелоди. Томайты мышырбиен даруди яхи қалаш, яхи миттония. Ирақауи вичтыға бар көбді, чынзақшап ындар, кевадиу яхадаги вежонгадарында бакута. Автома ювкаштар рвштой авай лапу ма скрипкаштап жага. Мемивой балавартуй. Ямай вад шадын курайта вадиу қаштайдар урдамыр бай вылдыштада мев курстой. Ирон адам бат бахар дманошты тхайни кувди. Фала жарын наманқушти аштай қалзаг нхаш. Мышырби кант, кадак канак наут, фалама яхадактар арышта жарджита. Арак банажамо, ой бирам сарадо. Йойны фышта нахиш хактел. Хиштарта нуажын жарак жага. Ама қалзак жарак равади. Қалзак жарак каржа таштан жери койдари, кулата гаги койдар. Уй фышым, ама на фышым джихта куканы. Яхарзыл жагай. Ина жарак тавы октябрь революции фанзаяжы кушқашти. Када канчтан бабар котой Ленин жарак нфышын. Ама ишкай мана фала яхадаг нфышта. Уйбарс жарда бнай саю жарди. Мана волдайдер тынгарлаум жардыларах каржат фажат жарак. Майвай хафта мта жарди мавраш тяги. Курдар кудахката алхаттар, шалхат ема жардайдуттар. آخر فدان وجه منا فشتاكس در قطعه مقالمه کاشتن یافته میوی باید رفیق شدم في خبر یا نگلن بون یوسبون رادیو وینا جونگه لورتا بدیلا تبالس بشربی وسبالس کشدی و دیتا لورتا بدیلا تبالس Анамал гадуния, най.
Царт фалтары масауы, ама кат қыгаган, томайты мышырбин яхшан налыш, оттар ярушном, яжарак қалыш, сырзан адамы жардыты.